Tervitus head jalgpallisõbrad, Soccernet.ee taskuajalink pikk ette ja ise järele alustab oma 227. saatega ja mõistagi selleks, et rääkida kõige olulisemat jalgpallijuttu maailmas täna. Olen Kasper Elissar, täna siin minuga Martti Kallas. Tere, tere! Ja meil on ikkagi stuudios staasikas kõvade tiitlitega Euroopa 663. mees poolik Ironman ajaga 5 tundi 44 minutit ja 57 sekundit. Tere. Eile oma elust jätnud Tallinna tänavatele ja vette Markus Jürgenson. Tallinna ja Tallinna lähi ümbrusele, et siin ka rattatrassil mingid asjad maha, et tere, tere siis, veel kord. Oled elus? No siin ma ju olen ja naljaga pooleks elus olen, aga mis elus selline on? Ei näe, mis su küsimus tähendab, et kuidas ma tunnen ennast? Kas sa tahtsid küsida, kuidas ma tunnen ennast? No sa võid rääkida, kuidas sa tunnen ennast, jah? Ei praegu siin istuda, on normaalne. Tagumik, kelle rattasõidust alus või? No tagumik ei ole, aga ma võin sulle lähemalt rääkida, mis asjad kõik on ära hõõrdunud ja mis kohad on valused. Räägi. Ei, mis ma räägin siin. Pealt vaatavad võid ära ehmatada. Või need, kes saate vaatavad võid ära ehmatada. Eelmisel nädalal sa olid ka siin, mille oli ka jalgpalli saate selle väike triatloni segment. Selle järel, noh, mille ka siin näitsime pilti, kuidas vigastused särgid värgid. Noh, mis juhtus saate järel? Meediamajad hakkavad helistama muud, kui Marko Sirgel, sa anna veel intervjuusid. Said nii kuulsaks oma eelmise nädala juttudega, nii et noh, räägi siis, mis sul öörus ka saad, võibolla veel. Ei, no eks ikka, elus esimest korda ju tegin vist korraga nii kaua järjest sporti, et ja endale uuel alal nii-öelda ja lõppkokkuvõttes jällegi võib öelda, et ettevalmistus jäi nagu auklikuks. Kuidagi need aeg tuleb nii kiiresti peale, ei jõua nagu, et käisin ujumas ära Kaleviga ühe korra kilometri ja ratast ka 45 kilti kokku jõudsin teha. No jooksmas käisin tihedamine, aga ei jah, et kõik need siin enne võistlust jalgevaheld on kõik ära hõõrund, ütleme siis jalgevaheld. Ja kui sa siia pikka seda areena sirget mööda siia kõndisid, siis pettis päris hästi, et sa võid näitlemist ka proovida võibolla mingil. Ei no jah, et ei ongi väga hull, ongi. Ei no jah, et eks ma kõndisin siia ka meelega, tulin jalgsi siia, et natukene käima saada, et noh, seda ma ka tean ju, et ei maksa nagu nüüd pärast võistlust seismeda. Kaks päeva nagu voodis vedeled, et see siis see taastumine läheb veel pikemalt, et natukene veri käima ja väga minimaalselt liikuma, et siis vaatame edasi. No sa lootsid aega sinna 5,5 tunni peale, 15 minutit läksid üle sellest, mis siis valesti läks? 14.57. See on ikkagi pigem nagu sinna poole, kui oleks 45 pluss. Ümardame õigele poole. Jah, ümardame õigele poole, pigem sinna poole. Mis siis puud ei? Kus aeg läks? No jooksu vist jäi. Ja ei ujumine. No, mul oli selline teoori, ma seal rääkisin noh, kogenumatega ka, et ütlesin, et ma lähen peale, mul mingit kogemust ei ole, vaata, mis ja kuidas. Mm-hmm. Ja mõtlesin, et lähen peale ja panen nii kaua, nii kõvasti, kuidas jaksan ja siis vaatan, mis saab, et ujumises üli hästi, no tundsin, üli laadna oli kõik, pulss madal ja ma ei tea, tegin sama ajaga, mis seal Lotepeal 1,5, et nüüd tegin 1,9 ja kiirelt vahetusse rattaga sõitma, tagant tuul, alla mäed, värgid, särgid, paugutasin, aga siis paganama hakkas temperatuur tõusma, ei ole kiiresti. Ja teine ring keerutas mingi järsult mingi tuulega ülesse ja siis vaat see oli nagu karm, et see tuul tagasi keerusime linna poole sealt Paldiski maantelt, siis mingi, ma ei tea, 15-20 kilti oli seal noh, toorest vastu tuult. Kus ei olnudki kiirust olla ja siis ma ikka sõimasin ja vandusin ja noh, see on rett, kes on rattaga sõitnud, see teab, millest ma räägin, et ja siis sinna läks nii palju energiat. Ja täna tulin ka rattaga tööle, vastu tuul juba häirib. On, ta on no, ütlemata nagu ebameeldiv asi. Ja no ja siis läksin jooksma, noh. Ja jooks oli ikka
No ütleme nii, et jah, et ei ole elus nagu vist nagu... Mitu tundi sporti sa ei teinud, kui sa jooksma läksid? Cirka üle 3,5 tunni või? Kui ma jooksma läksin, yeah. No 2 tundi jämedalt sõitsin rattaga, natuke alla 2, ujumist 40 pluss vahetused, noh siis vahetused, ja noh, ütleme jämedalt 3, natuke alla 3. Ja siis läksin jooksurajal, aga jah, nii, no, need vahetused on ikka, need vahetusalasid soovitan vaatama tulla, et, et see on ikka pärast 2 tundi ratta peal, vabandust, 3 tundi, ei, ei, mis asja, sõitsin 3 tundi rattaga. Yeah. Pigem kolm ikka, ja? Kolm tundi sõitsin yeah. rattaga ja cirka tund, no 40 minutit ujusin, et 4 tundi oli nüüd kokku enne jooksmist. Aga see vist see rattalt jooksul üleminek peakski nagu kõige raskem olema? Nagu just, see on, see, ma olen see. Nagu kuulnud, ma ei ole muidugi, ma olen kõige suurem tugitooli ekspert, aga... Ei, see on rits, üleminekud on üldse halvad, need on pahad. Et ujudes tuleb sul, tuled välja tuigud ja ratta pealt, ei see ratta pealt jooksu peale oli karm ja jooks oli karm. Ma ei tea, jälle sama lause, ma ei tea, kas soovitan või mitte, aga no pigem ikka soovitan, ei, täna hommikul soovitan, et no. Minge tehke, aga üli kõva üritus, üli äge, üli, noh, nagu täiesti nagu kirjeldamatu emotsioon tegelikult. No võistus kamraadid ka, kellega sa siin Otepää järelgi sotsiaalmeedias ja igal pool figureerisid, et Märt Avandi pani ikkagi seal 5 tundi 13 minutit ja 9 sekundit. Hannes Anier 5 tundi, seal tuleb siis juurde veel 15 minutit ja 21 sekundit. Ja no Elina Pähklimägi, kellega, kes sulle Otepääl ära pani, tema siis nüüd tuli 6 tundi, 18 minutit, 29, et Elinale panid ära, aga Hannes ja Märt Avandi jäid ikka ette. No kogemus maksab sellel alal ka ikkagi päris, noh, lisaks treenitusele, aga kogemus, noh, omab väga suurt rolli, et Märdiga Avandiga me ujusime ühte auku. Noh, ilmselgelt ma alustasin ikka liiga, ma tundsin nii hästi ja alustasin liiga kiiresti, noh, seal peab ikkagi jagama seda oogu natukene, aga Märt siis tuli ratta, noh, Märt on nagu, ta on ikka nagu, ta on metsiku mootoriga ja seda on mul öeldud ja tuli must rattarajal, tuli mööda ja küsis, et kuidas on. Ma ütlesin, okei okay, on ja siis rääkisime korra ujumisaegades, siis ma sain aru, et me oleme samas august nagu. Siis ma mõtlesin, et noh, ei ole lubatud tuules sõitmine triatlonil, aga ma jätsin siuks, ütleme 10-20-30 meetrit vahe sisse, aga võtsin, noh, et võtsin ta jäneseks omale ja hoidsin samas nagu. No natuke 10 kilt see jõudsin või midagi, aga siis lõin nagu käega, et liiga hull tempo oli tal ja et ma oleks ennast ära küpsetanud. Et ta ikka pani päris viisaka aja ja Jürgen Ligi isegi tegi ju viie poolega äkki või? 5.29. No Riigikogu liige Kristo Enn Vaga pani lõpuaja niimoodi, et sa ajaks 4 tundi 58 minutit 29 sekundit, see järjest ujumise järel oksendas, rattasõidu järel oksendas, enne jooksu oli jalad krampides, aga kuna ta on vana jalgrattur, siis ta jalgrattasõidu järel vist kiirus oli mingi 44 kilometrit tunnis, nii et noh, ütleme nii, et mingit asjad puhul vana rasva pealt ikka annab ära teha. Ei no jah, no, Jürgen Ligi on ju ka 60 ja. Plus ikka vanus, et ja härra vajutus alla 5,5 tunni, et mõned sekundid seal. Et... No alla 5,5 tunni on näiteks ka Flora Nortede just David Raskveri 5 tundi 20 minutit 17 sekundit. Nii et ka vana preemuliigas siin Rakvere Tarvas mänginud. Ja ei, noh, järgmine aasta ma teen ka parema kui 5,44, kui ma lähen sinna poolikule, aga... Aga sa ei lähe poolikule, see... siin on lubaduste voor nüüd. Ei, ma ei luba midagi, aga no mingisugune mõte nagu on... et läheks prooviks siis seda täispikka, et see oli, ma vaatasin päev varem, käisin vaatamas ikkagi starti ja kuidas nad seal jooksurajal olid kulgesid ja tulid, et siis tekis nagu tahtmine, et mingi, ma ei tea, kuidas seda nimetatakse, sadomaso või mis iganes, et peab ikka järgi proovima vist. No, aga noh, vara veel öelda. Sul distantsi järel pooliku Ironmanina siis finishisse jõudes tuli kohe intervjuusid anda, kui ta sotsiaalmeedia plahvatas. Ei no, mis ta plahvatas? No. Ei no, miks ta plahvatas? Ei no, mul oli
see, mis ma, mul ma läksin ju kohe kommenteerima vaata seda Community Shieldi. See hullu ala, et tuleb rajalt ja läheb kommenteerima. Ja jõudsin täpselt 2 minutit enne, kui soundchecki tehtud ja 2 minutit hiljem oli meetris. Mul oli kõik eelmine päev tegin mängu ettevalmistus ära ja kõik oli nagu selles mõttes vings-vongs. Aga ja siis ülekande lõpus mul oli mingi 68 sõnumit äkki või midagi oli telefonis. Ma jäi 20 aastat mängisin jalgpalli, mul on ükskõik, mis ma tegin. Mul ei olnud kunagi 68 sõnumit seal telefonis. Väga veider, väga veider. Kõva. Ei, no, ei soovitan, minge proovige. Et tõesti. Ja noh, üli äge üritus, tõesti nagu, mis korraldatud, et nii pealtvaatajatele kui võistlejatele, mis tingimused on loodud, kuidas kõik on loogiline, lihtne ja noh, kõik see emotsioon kokku, et tõesti, minge soovitan, minge proovige. Seal igasuguseid inimesi näeb, teie suguseid näeb vähe suurema kondiga. Millised või oleme? No, sellised mitte sportlikud inimesed. Kes... Tahaks öelda, et sa valetad, aga sa ei valeta. Noh, ma ei... No, peale vaadad sinna. Aga teie suguseid on seal... on suure kondiga inimesi, on vanasid, on noh, igasuguseid ja teevad. Aitäh komplimendest. Ja, palun. Ja teevad ja noh, millegi pärast nad seda teevad, et... Lollid on, selle pärast. Ei ole lollid, no, mine tee ära siis. Noh, ma räägin, see on üli raske nagu sõnadesse panna, et muidugi hästi erinev mul selles mõttes, kui nüüd natuke tõsimalt rääkida, siis hästi erinev... sellest, mis, millega mina olen harjunud, meeskonna sport, jalgpall, noh, sellest kaasa elamisest ja nii-öelda kaasvõistlejad on nagu sõbralikud ja abivalmid, mitte ei ole konkurendid. Aga samas teiselt poolt oled sa sellel rajal, sellel jooksurajal, noh, mis on see kõige karmim lõpuks, oled sa seal üksinda, et mitte, noh, sellel, okei, need hõiked ja pealt vaatajate hõisked, need nagu aitavad, aga suures pildis saad üksin, see on mitte kellelegi teisele loota. Jalgpallis, noh, piltlikult öeldes mingi hetk sa said, noh, ma hetkel rünnakule lähed, mul kops natuke kinni, et mul on veel 10 veest platsil, on ja, kes välja tassivad selle olukorra mingil mängus. Mm. Aga seal nagu ei olnud variant, et saad üksinda, et võt, see on nagu teistmoodi kogemus oli minu jaoks. Et... No näe, uus elu, uus mees, siit sa oled läbi tulnud, oled elus, meil on hea meel selle üle. Näeme järgmine aasta, täis pikal. Nii, räägime jalgpalli juttu ka. Eelmisel nädalal siin juba vessime üleminek akna lõpust ja vaatasime natuke tagasi, mida on tehtud, mida mitte. Ja noh, ikka üleminek akna viimane päev võlgu ei jää. Et ka võib-olla omikune prognoos nii intrigeeriv ei olnudki, kui ta lõpuks oli. Et noh, seal kõige sellised märkimisväärsemad liigutused ikkagi Aleksandr Volkov, kes me Kalju kontekstis rääkisime liitud siis Narva Transiga klubiga, kus tal fänniga nii-öelda jagelemist oli ja Nikita Ivanov, kes oli siis Sloveeniast tulnuna treeninud Transiga, siis ütleme, et seal noh, tugevate läbirääkimiste või moosimiste või mis iganes asjade toel võttis siis vastupidise suuna, et ei liitunud Transiga, vaid lõi hoopis käed Kaljuga, kus ta oli siis Volkovist jäänud vabaks koht, et ja noh, siis on üks teine üleminek veel, aga see Volkovesi, Marti, kuidas sina selle uudise vastu võtsid, et päris selline, noh, ütleme, sotsiaalmeedia läks ikkagi nagu kihama, et Eesti jalgpall Twitter plahvat ei lõpeta nagu nii-öelda andmist. Olles jah, Eesti jalgpalli ikkagi hea mitu aastat jälginud, siis tekis esmalt kohe küsimus, et kas see ei või olla nii-öelda teadlik tegevus, mis seal tribüüni laset leidis. Võtame ühe venna sealt ära, okei, mine, anna sellele vennale tongi, siis äkki nad annavad su ära, siis me saame sinu endale, anname mingi teise venna vastu. See on täiesti uskumatu asi. See ei tundu reaalne. No, kõik, kes no, Twitteris ka vaadates igasugused kanalid, mis kajastavad Eesti jalgpalli ka mitte eesti keeles, no, on nagu täielikus hämmingus, et kuidas selline asja üldse võimalik saab olla. Et ma ei kujuta ette, kas see isegi siin lähiriikides, ma ei tea, Lätis, Leedus, rääkimata on ju Soomest, Rootsist, et kas see on kunagi üldse mingi analoogne nagu case olnud, aga vähemalt sellel sajandil. Aga see on täiesti nagu uskumatu, täiesti nagu pole sõnuna, täiesti ebareaalne. Markus?
ei noh, see, see kui see oleks lavastus nagu kui planeeritud üritus, siis see oleks ülikõva. See oleks ülikõva, aga noh, vaevalt see nii oli. See lihtsalt kukkus nii välja. No, vaata, me eelmine saade siin arutasime, et mis see Kalju teeb. Seal oli erinevaid variante. Noh, Kalju otsustas siis, et kõige õigem on ikkagi leping lõpetada. No. Ja noh, ma ei tea, kui palju tal neid teisi kosilasi olnud oleks, et see üsna loogiline käik, et leppisid ju seal ilusti ära, Volkov kui kaineks sai, siis palus vabandust ja noh, ikka pidu jõnud, et nad koos jõndsid seal veel mingit, tegid pilti ja kommenteerisid mõlemad ja no jah, et eks seal nagu räägiti asjad selgeks, aga Volkovile tuttav keskkond ja noh, eks ta jah, naljakas natuke on ja no, vaevalt, et kahjuks see vist ikkagi ei ole nagu planeeritud selline happening, aga jah, et nii üllatav ka ei ole, et ta sinna Narva läks. No jah, loogiline seda kui teisi variante jah, ega ei ole, aga lihtsalt no, Eesti see, et Narva ta võitis, see, et Narva ta nagu vastu võitis pärast seda, okei, okay, no seal selge see, et ilmselt no jalgpalliliselt võidavad, noh. Tõenäoliselt üks Eesti jalgpalli sisene üleminek, kus fännil oli päris suur sõna sekka öelda. Ma arvan, kui fänn oleks ikka öelnud, et mina seda venda siia ei taha. Ta on ju ikkagi transi see üks ja ainus fänn, nii-öelda, kes alati kohal on. Ja ma arvan, et kui tema seal oleks öelnud, et joo, ei, seda veest me ei võta, siis ma ei usu, et teda sinna võetud oleks ka. Ma tribüüni peal vähe pukslesid, no, mis seega see õige lööming ka ei olnud. Kumbki saab pihta, või üks mees ei tahtnud pihta, või teine ei saanud pihta lihtsalt. No, jah, et see oli see... No loodetavasti siis jalg on täpsem väljaku peale, et seal transil on edasti ära vaid ka vaja. Ei, no Volkov jaoks nagu lahenes asi ju... No väga hästi, et ei jäänud töötuks, no, jah? Et ei jäänud töötuks ja normaalses pundis oma tuttavas keskkonnast on ju vist pärit ju, kus ta on. No, Sillamäelt, noh, enam vähem sealt 20 kiltse eemalt, et tema jaoks nagu lõppkokkuvõttes lahenes see asi nagu üsna positiivselt ja tundub, et on ikkagi asjad ära klaaritud seal selle fänniga, kelle nime ma hetkel võlgu jään, et Ilja Fjodorov peaks. No, Ilja aga asjad ära klaaritud, et üllatav küll, aga no ja ütleme, et Kalju kontekstis, et okei, Volko vist jääd ilma, aga saad rünnakule Nikita Ivanovi, siis nagu... No seal ikkagi... Pigem nagu võidad võibolla isegi, jah, et... No ei tea, seal Nikki Andreev ikkagi ütles, kuhu ma jään tulla. Kes ei tea, siis Nikita Andreev on Nikita Ivanovi onu. Kuidagi nii, jah, nad sugulus sidemetes on, et Nikki ilmselt nooremale sugulusel ütles, et nüüd on nii, jah. On vaja tulla, jah. Ei jah, väärt mängumees ja tundub, et seal Kaljus ju see ameeriklane on ka ennast päris heast küljest. Sian Jones tuli ka korra. Ja ma panin alles siin pool tundi tagasi pildi kokku, mis panin pildi kokku. Lepistuga telefonis siin rääkisime ja see ameeriklane käis eelmine aasta meil Levadias oli. Ja siis mul tuli meelda, et oli jah. Ja tal ei mingid paperi majanduse taha ja ei mingid asjad või midagi ei seal toppama. Ja siis mul tuli meelde, et see, et meil käis ja mega kiire vend oli. Tõesti kiire nagu, väga atleetlik. Ja nüüd sama vend Kaljus ja päris terava jalaga vist tundub olevat. Jah, tundus ja sellest saame veel rääkida. No, ülemineku aken ise siis pakkus viimasel päeval ka noh, ikkagi mammu. Me siin rääkisime Florast, rääkisime Kuressaarest. Meie rääkisime, sina rääkisid. See on praegu sinu seksioon. Sina siin kõvasti paugutasid, et solgutatakse ja ei ole nii ja ei saa naa. Ja... Pealkirjad oli sinult, vaata. Pane enda pealkirjad sinna. Mis on minu pealkirja kogu, et paned minu need asju. Võta vastutus. Sina paugutasid siin, no nii, mis sa nüüd arvad sellest, et jälle... Ei, selles mõttes, noh, ütleme oligi, meil tundus, et koormavad üle oma see ründeliini, aga ei koormanud, hoopis laadasid tühjaks, et... no... Reitkord siis Kuressaarde laenule päris ebatavane olukord, kus koondis ründe ja saadad satsist ära ja noh, nüüd siis, ma ei tea, kas see on... Karma või mis, aga et Mark-Anders Lepik kohe debüüt mängus vigastatud üpekasse ja käidi läbi, noh,
ja nüüd siis jälle ei ole seal tipuründaja. No, et Lepikule tegelikult, siis ütleme, et Lepiku vaates see üleminek muutus selles mõttes heaks, et no, Reintkort läks eest ära, Šapovalov läks eest ära, eks see koht nagu nüüd siis tegelikult tekis talle, millest me eelmine rääkisime. Aga nüüd on jälle trauma ja nüüd on siis Flora nagu teispidi, et jälle hakkame Toni Varjundiga mängima. Mis on Toni Varjundi vastu? Pole midagi, 16 on lihtsalt. Mis on 16? No, tulebki hakata vaikselt esimese samme astuma, kui tahab siin kuskil midagi jõuda. Esimesed aga sammud tiitli peale mängides. No, kas või? Aga ei, no jah, no lõpp suures pildis on see ju nüüd andis see Reinkord ju kommentaari ka, et mis ta ütles seal, et see oli tema jaoks, kuidas täpselt oli, et see oli üllatus, aga mitte pettumus. Ei, no, eks ta no, ta jäi ikka väga poliitkorrektseks, et minu jaoks oli üllatav see, et ta ütles selle välja, et see oli üllatus. Et noh, see ikkagi tuli nagu natukene nagu välguna ilmselt talle. Ega see asi talle ilmselt ei meeldinud. No, jah, me puudutasime seda teemat ja noh, sa ikka ju tahad pigem mängida Eesti nii-öelda tippklubis ju. Et, aga no, natukene koomiline on see värk juba tegelikult, et siia sinna nagu poole aasta tagant tõesti nagu sa mainisid. Et, ja noh, nagu me ka rääkisime eelmine saade, siis et mina ütlesin selle välja, et Lepikul on vigastustega probleeme olnud ja siis sa ütlesid, et see aasta pole midagi ja kohe klõpsti. No vaata, Marko ütles, et kui lipp läheb Kuresse ja jääb terveks, et kas siis peab midagi hakkama välja lugema, meil läks siis niipidi, et Lepik läks Florasse. Ta ütles üldse sellised asju veel, et ta ei julgenud see nädal tullegi saates. Oli vaja teine vend saate, et ta igaks juhus nüüd mõtleb järgi oma sõnad üle seal, mis ta ütles. See oli kuskil ette kirjutatud, et see vigastus tuli. No. See ei... No ebareelne Kures mees ju hakkas just paugutama ja siis nii nagu... No ilmselt ülikahju lihtsalt. Ülikahju. Ja no, eks Flora ise ka ju kaotas sellest ikka... Kõmasti kaotas. Märkusärselt. Neil ei ole reaalselt ründa. Et ju. No Senjov mängib tipus. Ta ei ole ju loomupärane. No nüüd on. No ja sinna ei saa, see oli ju, mis see üleminek tehti mitu päeva enne mängu? Mis see siia? Reintkorti üleminek või? Lepiku. Lepiku. Täpselt üks päev nii vara, et saaks mängida. Jah, et tohtis mängida. Eks siis pühapäeval registreerida. Eks siis mitu päeva sinna mängu ja ülemineku ajal ei 4-5. Kuus. Ja ta ikkagi nädala tegi Floraga ikka. Flora jälle vaatab oma sinna fitness sektori poole. Kuigi okei, oli jälle mingi hüppeliigesi vigastus. Sõideti sealt midagi palliga koos. Et... Vist ei maksa siit nagu ka midagi jälle välja otsida. Oleks mingi lihase vigastus, kui oleks võibolla teine jutt, aga no jah, no noored mängumehed ja nii palju vigastusi juba, et nagu noh, tõesti nagu... Aga no koondis ründaja nad ära, see Häberli hoidis Reintkortiga siis, kui ta Florast nii palju ei mänginud selle aasta peal, on koondises hoidnud seda, sest Reintkort eelmise aastal Kuressaare superhooaeg ja no, Häberli siis nägi tema seda asja, aga Anne Floras enne ei saanud sellist, tema mängustiili või plaan ei sobinud nii. No, jälle me vähemalt on jäänud aru saama, et ega Henn seal nüüd ülemäära palju... No seda ta saab ikka valida, kes väljakule läheb. Ei seda, kes ta väljakule läheb, jah, seda saab valida, aga Reinkort ju siin... saanud ka ju minuteid värke, et... No, löönd ka 6 väravat, mida on siis vähem kui Senjov, aga sama palju kui oli Vassiljev, on ju, tollel hetkel. Keegi, noh, Allikul temast vähem, Šapovalovil oli toona temast vähem, Ojamaal vähem, Mihailovil vähem, Milleril toll hetkel vähem, on ju. No jah, et ei tea, kui palju seal, ma ei tea, no vaevalt, et see nii oli, et Jürgen Enn läks ja ütles, et mul pole teda vaja. Ma ei usu, et see nii oli, et ma teda rohkem ei kasuta. Et, ei tea, jälle, noh, ei näe sinna sisse, ei tea neid, kuidas seal toimetatakse, ei oska öelda, aga noh, jälle, et edasi tagasi neid solgutatakse. Me ütleb ka ühteist nagu klubi nagu seisukohta tegelikult, nagu see olukorra kohta. Mm. Et otsitakse, katsetatakse, noh, kuskil tuleb siuke ebaõnn ka veel, et saavad need just
noh, kui me Flora vaatevinklist räägime, et saavad vigastada, et ei ole nagu sellist mingit saatusõnne ka, et no Kuressaare lõpuks võitis selles mõttes, et Lepikust jäid ilma Lipp Reinkord asemele, noh, kokkuvõttes saad saldaga plussis, noh. Absoluutselt, jah. Nagu samas jällegi vaatsin üle ka, et 2016 alustati selle nii-öelda Flora Kuressaare laenuliini sellise, ütleme, aktiivsema liiklusega ja sellest ajast, noh, kõik need mängid ikkagi valdavad Flora taustaga, kes seal liikunud on ja nendest üks mees on teinud Flora esindusmeeskonda läbi murda, see on Marko Luka. Ülejäänud on kõik jäänud kas sinna Kuressaarde käinud ala neljal laenuperioodil, aga nagu sellist läbimuret ei ole nagu ükski neist. Marko Luka tuli Florast, oli minuga koos Floras ju, Luka, alustas, jah, aga, siis läks Kuressaarde. Ei, aga Kuressaarde nii-öelda ikkagi kerkis nagu mängumäheks. Ja Luka tegi selles mõttes selle läbimurde sel hetkel, kui vabandus Flora oli ta maha kannud. Ehk siis kui varem oligi nagu teda hoiti, aga siis see oli okei, okay. Luka ikkagi ei tule vaata. Läks Kuressaarde, pool hooaega, super hooaeg, tõmmati siia Euroopas kallast vigastatud vasakaitses ja ops, koodi sellene. Et selles mõttes ka huvitav, et juba oldi nagu käega löödud tegelikult ja Lukasas. Aga ühtegi teist meest sellist ei ole, aga no, me ei saa nagu seda öelda, aga me ju ei tea, mis need hoiakud seal Floras ütleme, ma ei tea, Reinkordi lippu osas on. Et, aga see, et nendest mängijatest, kes on seal kahe klubi vahel liikunud ja neid on ikkagi mitte kahe käe sõrmedel, on ju. Et üks mees on suutnud reaalselt seal nii-öelda meisterklubis siis põhimeeskonda murda või noh, põhikoosseisu murda. See nagu näitab ka natuke midagi. Ja see, aga Kuressaare on väga palju võitnud. Kuressaare on väga palju. Kuressaare on saanud sealt ikkagi kandud ju kas või siin männilaned asjad, kes on need olulised mängijad siin juba aastid olnud. Aga männilan on ju ka endiselt ikkagi Flora nimekirjas, kui Flora tahab, tu kutsub ta tagasi ja nii ongi ja Kuressaarel on pole kutsunud. Ei, no suures pildis on, noh, see on, noh, ei ole ju midagi imelikku, et nii-öelda tippklubi saadab oma sellised, noh, ikkagi sellel hetkel noored mängijad kuskile laenule. Noh, ja siis ongi, siis on mängija enda nagu ambitsioon, töökus ja asjad, et ole mees ja siis ongi teed seal mängu ja siis kui saad oma võimaluse, siis kasuta oma võimalus ära siin ja hakka siin mängima. Noh, ikka tahavad ju mängijad tulla, mõtlen veel kord, tahavad tulla Paidesse, tahavad tulla Kaljusse, tahavad tulla Levadesse, Florasse, noh. Nendesse meeskondadesse, kes on läbi aastat Eestis tiitli peale nagu pretendeerinud või karikavõidule või millel iganes, nagu nii-öelda tipsatsid siis Eestis, noh. Et see jalgpall ongi selline, ega kui sa tuled ja mis ma sulle maksan niisama palka, et sa siin õljud, et neli aastat, noh, ei taheta ju sükkust asja ka teha, see on ju mõtetu. Selles mõttes see liin on ikkagi esimene nii-öelda mees, kes pähe tuleb ju näiteks Michael Schöning Larsen on ju, oli Flora tuublis on ju ja saadeti Kuressaarde, seal vaikselt kerkis ja nüüd enne seda hooaega võeti Levadiasse, okei, nüüd on ikkagi pigem ikkagi põhimees, põhimees on, et noh, okei, Floras tõenäoliselt, mina arvan, ta praegu põhikoosseisu kindlasti ei mahuks, on ju. Aga jah, et sealt ikkagi tänu sellele Kuressaare nii-öelda lükkele ta leidis teises suurklubis nagu võimaluse. Et aga jah, need on ikkagi pigem jäänud sellisteks üksikuteks nagu näideteks, aga jah, nagu Markus ütles ka, siis on vaja teha ja mees olla. Jah, noh, Reinkord oli ka Floras esimesel korral õnnestunud, Kuressaares õnnestust viidi tagasi, nüüd siis mõtle nüüd, kui Reinkord lööb, ütleme, no, lööbki. Palju meil on 15 jäänud, lööb mingi 8-9 väravat veel. Pre-season Floraga. Ja kujutad ette. On ju. Lailekes. Okei, mis meil siin veel üleminekud oli. Üks ka vana Premium League legend tagasi Eestimaal. Reginald liitus Narva Transiga. Terehovi jaoks hästi tuntav mees. Ei ole Reginald siin viimastel aastal liiga palju liiga jalgpalli mänginud, aga nüüd olemas ja Randi jaoks kindlasti nagu oluline lüli, kui ta nagu vormi saab ja noh, esimese mängu põhjal suuri järelduse teha ei saa, et seal tuli tükk aega vähemuses mängida, aga noh, Trans siis otsib sellist noh, unustatud vana, mis on kunagi toiminud. Et vanust ju pole ollagi väga vähe. 30 alle. 30 täpselt vist, jah. Et, noh, sellel ajal, kui ta ikkagi Kaljus toimetas, oli väga hea mängumees. Mm-hmm. No kindlasti nüüd see mängupraktika puudumine on äkki oma jälje jätnud, aga
noh, Narva on varemgi selliste lüketega ju silma paistnud, et absoluutselt. Et neid varem meie liigas säranud mängijaid endale nopib, siis noh, saame näha, et ma arvan küll, et sellises vanuses sellises stiiliga mängumees peaks nagu Narvasse sobima ja ei saa ju noh, selles mõttes, et kvaliteetne mängija ta oli ja siis ei saa ju, mis tal see paus siin on tunda Eesti jalgpallis, et paar aastat ikka vist rohkem, neli vä? Oh, ta palju, läks 20 algust, pärast 19 hooaega läks ära 3 pool aastat ja 30 alles. Ma arvan, et kui saab jalad alla korralikult, siis Narvale väga, väga asjalik täiendus tegelikult. No veel siin üleminekuakna või isegi lõppemise järel tuli ka siin, kui Florast natuke rääkisime, Kaur Kivila, noor väravaht, kes on siin Itaalias mänginud, nüüd siis liitus ka Floraga olukorras, kus Floral on sees Sever Grünwald, Kristjan Lappa, Ingmar Krister Paplavskis, neljas väravaht veel, et ka selline noh, huvitav olukord. Grünwald jõukatakse müüma äkki. No jah, võibolla oleks saanud seda teha ka, aga siin mingid mängud on pole enam nüüd nii hästi välja kukkunud, et ei, no, ei tea, mis, eks ta toodi pigem vaatega tuleviku mõeldan. Ja no eks tegelikult just Plavskis taheti ka ju laenule saata, aga ei läinud läbi. Mis ma ei tea midagi sellest. No ei tahtnud minna. Kuhu? See on küsimus või? Küsimus, jah. Aga sinna ei tahtnud Kuressaarde minna või? No, nagu näed ju. Ja nüüd vahepeal Jalgpalliidu andmebaasis... Räägi nii, nagu räägi seda, mida sa tead. Vahel Jalgpalliidu andmebaasis jõudis juba Kuressaarde nimekirja, aga ei, nüüd on ikka Flora, jah? Ah, siuke juhtum või? No, ei, jah. Sa kusigi ebakindlalt seda ütled kõike. Ütle välja, et tahti Flora tahti seda Kuressaarde saata ja... No, kõigile ei meeldis olgutamine. Ja tema ei tahtnud minna. Kõigile ei meeldis olgutamine. Siis jäi siia Florasse. Yeah. Noh, saab ka nii. No väravahtenil on nüüd kõik väravaid tahavad mängida seal. Tahavad, jah. Ja kõik ei saa. Palju, aga Kuressaares on ka tubli väravaht. Karafel, jah. Noh, et tublid mängin nii-öelda, et seal poleks ka kindel, et seal võistus saad. Samas. No. Ei, no, ühesõnaga... Natuke on see, et mingid vennad jäävad kuskil seisma, et noh, noored äravahid peaksid ju mängima eelkõige. Vaatan siis Grünwald, Lapa, Kivila, noh, Paplavskis ka vanamees jäle. Ja kõik noored seal suhteliselt. No, sünni aasta Paplavski seal algab ikkagi numbriga 1. Nii et ja. Ikkagi Flora väravahid osakonnast ei saa vanamees juba. Ja, tema on ikkagi kogenum sealt. Aga no, oli nii, no. On nagu on. Selles mõttes, kui on saabuid, on siis ka ikka lahkujaid. Ennustad Chiri läks vaadest lõpuks siis Staani ülemineku summad, siin räägitakse midagi 400 plus 1000 isegi ja mingisugused protsendid. Ei usu. Ja. Ei, ma ei usu, et nii palju. No jah, ei tundu väga loogiline, aga räägitakse. Tundub ebaloogiline, jah. Ei, ma ei usu, et 400 plus 1000 maksti. No viimane müük, mis seal oli, Vašuk oli mingi 50 vist. No jah, selles mõttes, et ma arvan, et see Taani klubi siukest summat ei oleks olnud nõus maksma. No nagu jutud olid, et nad pakkusid küll raha, et ta kohe saada liiga väike summa, leva on tuvitatud. No, mina kuulsin seal vähe mõned korrad väiksemaid summasid ikkagi. Ja ma arvan, et kui siin räägitakse 400-500 tuhandest, siis pigem oleks punt toodanud selle 3-4 kuud ära oja lõpuni ja Chiri oleks tasuta võetud. Aga Levadiale ikkagi ja Premium liigale ikkagi suur nagu kaotus. Et oli ju vägev mängumees ja õnnestus ka paar aastakest temaga koos mängida ja väga kift inimene ja noh, mis vasak jalgene härral on ikkagi, et vääris sellist võibolla ikkagi mõned grammid kõrgemal tasemel mängimist. Ja noh, selles mõttes ka Premium liiga jaoks, no selle nurgalt jällegi ka oluline üleminek, et noh, on võimalik siit liigast jõuda ka Taani kõrgliigast. Muidugi. Ja, kui sa mängumees oled, noh.
ja ikkagi müük, et Levadia sellega ju viimastel pole silma aastatel, mõnel, ma ei tea, mõnel no, pärast, pärast Artur Pikka oli big pause. No jah, et ka sealt vaatenurgast nagu väga-väga hea nagu Levadia vaatevinklist. Ja noh, siin lahkujaid veel siin ka eelmise nädala lõpus Paide suutis siis Mecini Komise lahendul anda Katari, mis oli see esiligas siis, jah? Jah. Ja Tambedu said samale laenult tagasi. Noh, see Katari lükke tundus, et finantspoole pealt kõigile sobib. Komis tundus selline... No Eesti liigas ütleme, kui Floral oleks olnud Sappinen ja Levadial oleks olnud, ma ei tea, Lilju seal ees, siis Komis oleks tundunud tõenäoliselt mitte kuigi Premium liiga tasemega jalgpalluri moodi, aga kuna hetkel lihtsalt Premium liigas üldiselt see ründajate või ütleme sellise puhta ründaja olemasolu on tippklubidest ikkagi suht haruldane, siis ta tundus selline lihvimata teemat, kellest ühel hetkel võib-olla võib midagi saada, aga no, ega ta ikkagi võib-olla teen liiga, võib-olla temast saab väga hea mängija, aga mitte liiga oluline ei tundunud. Ja. Ei, no, see on need olude sunnilda siin mängise tegi, aga ega ta ju noh, ma ei tea, kas või vaata, kui alla Sana Jata tuli ja tegi või noh, oligi, et ikkagi ründaja, noh, aga Komis, noh, jalgpallur, aga that's it, noh. Vot, pealkiri, Komis, jalgpallur, aga that's it, noh. Ei tea, pisut üllatav, minu jaoks oli üllatav nagu minek ja tulek, kes seal oli Tambedu tuli ja see, ma ei tea, miks ta saadet sinna. Miks ta, Katari või? No, tingi. Kõik ei keerle raha. No, mis? Ei, no, eks, et midagi potsetas. Aga ma ei tea, need mängud, mis mina Paides vaatasin, siis Komis jättis küll meie liiga jaoks siin paatse mulle. Ja no, sa jätad siin paatse mulle, aga no, vaatame statistikasse või? Vaatame. Statistika. No selles mõttes Paidele on ka nagu keeruline midagi ette heita, et kui sa tood mängija, kelle, noh, ta ju toodi ka ikkagi Kambia klubist seal, ta on aastat jooksul juba päris mitu mängijat toonud, et tahes tahtmata sa pead mingid riske tõtma, sa ei saa olla täiesti kindel, mis tasemega vend sul kohale jõuab, ja võibolla see tase alguses ei ole nii hea, siis mees avaneb, on ju, noh, jällegi no, kunagi ei tea. Mängu viis äravad, noh, selle ajal. Noh, pole ju mingi arvestades seda palju see Paide üldse löönd on. No selle nurga alt ei ole tõesti hullu. No. Tema peakski lööma. Tema peakski lööma. Aga ma ei tea, kuidas seal ka seal need välismaalaste need limiidid juba on ka kuidagi või? Ja ikka. Paidel või? Ja ikka, ja. Täis või? No Cham saadeti laenule. No, seal tehti ju... Seal tehti ruumi. Tehti ruumi, jah. No vat. Siis otsiti mingisugune... No nüüd on esindusmeeskonda on 5 mängijat registreeritud. Välismaalased. Ja nüüd on siis tuubliga on ruumi. Nüüd on kohas vabad üle. Tuublis on 2 meest praegu vist. No kellest üks on Komis, kes on lainul. Ah jah, õige. Et nüüd on ruumi, selles mõttes oligi siin ju käis kõva maha laadimine. Cham, see on Kvinga, see Temba, mis iganes tema oli, kes siin nagu ei figureerinudki. Et noh, ütleme siis niimoodi, et ega Paide oma nagu talviste välisme täiendustega ikkagi noh, suuresti nagu noh, pani mööda. Ühes teises klubis öeldakse, jah, et võib nagu lutsu visata, et nüüd on nendel vähemalt 2 lutsu, kellega ühes klubis öeldakse. Aga samas jah, jällegi nagu öeldud, siis seda tahes tahtmata tuleb ette, kui sa tood mängijaid, kes nii-öelda CV-d vaadates ei ole kõige säravam veel, on ju, noored mängijad ka, on ju, siis sa tahes tahtmata võtad neid riske. Ühesõnaga, Komisi lahkumine, see mingi dramaatika ei ole ja finantsilises mõttes, kui on kasulik, siis nagu, noh, andke minna, on ju, et... Ja Paide on sellega tegelikult päris hästi nagu silma vaistnud ja toimetanud selle finantsilise poolega, et majandatakse ja tundub, et targalt ja läbimõeldult ja nagu... Niimoodi, et asjad oleks balansis, et
see on ka ikkagi mingisuguse selle pikemaajalise edu aluseks, et sa ei saa ju ainult nii-öelda miinuspoolt tagu. Ja muidugi. Selles mõttes kõik ju tark ja loogiline. Selles mõttes kõik tark ja loogiline, lihtsalt nüüd on vaja siis kuidagi need tulemused ka saada ja jooksma. Et. No ja tundub, et tasapisi hakkab loksuma. No ja vaatame. No mis üleminekuid veel puudutab, siis välismaa rindel üks Eesti koondise mees ka sai oma uue klubi, Bogdan Vašuk, liitus siis Serbia kõrgliigas Marko Savitsiga. Ehk siis saab nüüd seal Serbia kõrgliigas müdistama hakata. Savitsiga eelmisel nädalal ilmus kenake lugu ka, et siingi. Laua taga on sellist oma panust tunda natukene, aga... Natukene, mina... aga Vašuk Serbias, mis mõtted on? Äge? No äge, tegelikult Marko, ma õnnestus... Jah, no, te tahtsite rääkida taga, siis ma viisin teid kokku. Ja mul oli teil lihtsalt Serbi number olemas. Siis ma rääkisin, ma helistasin Savitsile... Küsis, kas tahad tulla? Ma helistasin kohe videokõnega nagu, sinna Whatsappi videos. Yeah. Panin kohe helistama. Siis ta istus, võttis vastu, istus kontoris, suured logod seal taga, mita oli ta seal kaamera taga, kontor oli rahvast täis. Väga, siis ta ütles, et ta ei uskunud oma silmi, et kes helistab, Markus Jürgenson. Vaata. Rääksime pikalt seal ja siis rääksime ka podjast ja ta ütles, et ta tegelikult juba tahtis talvel. Tahtis talvel teda enda juurde saada ja ei läinud siis läbi. Vist, noh, nad ei ole nüüd kõige rikkam klubi, ei ole seal. Eelarve mill, jah. Ja nüüd siis said ja no Savits on Bogdani selline hästi suur talendi austaja. Kuigi esimene mäng nüüd tahad teda peale ei panda, aga natukene vara, et laseb sinna sisse sulanduda ilmselt. No muidugi tuled, sa võid ikka mõned treenid ka ära saada teha ja natuke kohaneda, et muidu viskad vett ära, siis võibolla jääb kohe kellelegi ambusse midagi seal, et mis mees see on ja nii ja naa, et kui siin liiga kiirustada. Et. No jah, eks see on juba iga treeneri enda asja, et siin on varemgi nähtud seda, et pannakse tulevad ja lähed peale. Et. Aga noh, kindlasti Vašukile noh, pigem sõike hea koht, kuhu minna, et no taseme mõttes ju kõva hüpe edasi ka. No taseme poolest üks ja teiseks on see, et peatreeneriks on mees, kes teab ja tunneb teda. Teab tema tugevusi, nõrkusi, tunneb ja poodjaga neil nagu klappis ja kui jalgpallur tunnetab, et treener temasse usub ja annab aega, siis eriti välismaal olles, Serbia kõrgliigas. No see on hästi suur valuuta. Mis poodjal Siirimaal juhtus? Midagi juhtunud seal, mis seal, see oli mingi välja mõeldud, mingi soust seal, mis seal fännid midagi hakkasid seal lällama, aga minule teadaoleva infopõhis kohaselt mees ikkagi oli natuke seal ebavenne nende vigastustega ja ei olnud, et noh, on siin välja toodud mingid Bogdani need suhtumise asju, aga ei olnud seal mitte midagi sellist ja seal tegelikult oli niimoodi, et seal ma siis rääkisin peatreeneriga. Ja et seal tuli uus fitness treener tuli selle hooaja alguses, aga see on mingi jõhker, mingi jõusali vend ja noh, Bogdani noh, kuidas öelda, keha ei ole siuke millele meeldiks väga palju jõusaalis nagu aega veeta. Aga seal nagu pöörati hästi suurt rõhku jõusaali poolele ja siis ilmselt sealt noh, hakkab see asi veerima, et hakkavad mingid vigastused tulema ja tal tuli vigastusi ta tegi seal noh, nii-öelda professionaalselt eeskujulikult ikkagi üritas talle meeldis seal olla, tahtis seal tal pere oli seal, aga lihtsalt vigastused tulid kogu aeg selga ilmselt seal selle treeningmetoodika pärast, mis nemad seal viljelevad ja noh, ju siis klubi leidis, et on mõistlikum maha parseldada. No ründavate mängitega seoses oli selles mõttes ka tore nädal vahet, et Erik Sorga ja Rauno Sappinen said oma uutes klubides väravad maha, Sorga siis
esimeses liigamängus Sappinen karikavõistlustel mõlemad penaltist, aga noh, värav on värav, et Marti see ilmselt ka, ütleme, et kogu seda ründajate värava puuda ja nappust arvestades on nagu ikkagi väga-väga hea uudis. No koondise fännina kindlasti, jah, et no ei ole ju õnnestunud siin nende viimaste aastate jooksul üldse Eesti ründajatel väga välismal kanda kinnitada, et Sappinen on siin ka käinud ühes kohas, proovinud teises, aga no see nii-öelda läbimurre on jäänud nagu kogu aeg ühe või teise asja taha, küll ei klapi üks, siis ei klapi teine asi, ja mis on nagu aru saadav ka, kui sa lähed välisklubis uus keskkond, kõik täiesti, see oli muidugi, ma nüüd neid numbreid täpselt peast ei mäleta, aga kui võrrelda Sappineni statistikat Poolas, et palju mänge, palju väravaid, ja siis võrrelda seda palju ta on Eesti koondises mänginud mänge ja löönud väravaid, siis see on ikka nagu märkimisväärne vahe, et lihtsalt see mängustiil, mida Poolas treener nii-öelda praktiseeris, ei sobinudki vist talle lihtsalt või noh. Ei tea täpselt, vaata, kuidas seal nagu taustal asjad käisid, aga loodetavasti jah, nüüd kui sai nii-öelda punni pealt ära, siis äkki hakkab rohkemgi tulema ja Sorgaga muidugi sama lugu, et temagi ju välismaal, noh, juba päris mitu head aastat olnud, aga seda nii-öelda püssi paukuma ei ole saanud. Noh, ruuni saapaid ära ei täitnud ja sealt seda on ainult alla poole läinud, jah. Jah. Ei, no kõva on see ju see, et ega seda ka ju ülemäära tihti ei näe, et eestlane läheb välisklubisse ja võtab need penaltid endale. Mm. Et eestlane on ikka üldjuhul vaikne tagasi. No siuke, et ma ei hakka, no mis mina siin. Aga mõlema mehe puhul siis nii Sorga kui Sappinen võtsid pallipaid ühedest peale ja paugutsid nurka. Ja. Et see on nagu, no, on see on nagu kõva, sest seal on ikkagi neid vanemaid olijaid ja mingid härrasid ikkagi ees ka, aga. No, samas kui sa ütleme, et kummaski klubis ei ole nüüd mingi välismaiste ründajatega ei ole nüüd nagu liiga täis topitud, et siis kui sa oled ikkagi toodud välismaalt ründaja, on vaja vähavaid lüüa täpselt ja sul on eelnevas karjäärist hea penalti statistika ette näidata. No ma räägin just seda, et täpselt, et me nagu oleme pigem näinud siin seda, et tulevad ju välismaa nii-öelda leegenerid tulevad meie klubidesse ja, ja siis ta tulebki võtab selle pendla endale. Nagu pikema jututa. Aga kui eestlane läheb nagu välismaale, siis siin hakkab ikkagi see loomus mängima ja et noh, mis mina siin, mis, et vaadake siin ise, kuidas teil on. Et sellest, selle nurgalt vaadates nagu kõvad ennad, et läksid ja võtsid. Muidugi ei tea, kuidas seal oli kokku lepitud või kas oli kokku lepitud. Et ja lõid sisse ka veel, et siis nagu kindlasti selline mõnus algus neile. Minu meelest see Sorga üleminek on tegelikult väga hea, sest okei, võime rääkida Aserbaidžaan, on ju, aga kui sul on tegelikult, sa ei ole veel suutnud välismaal ikkagi kanda nii-öelda maasse lüüa, siis võib olla, jah okei, okay, liiga ma vaatan siin praegu on UEFA koefitsiendi järgi 29, ehk noh, no. Ei ole, no on Eestist ikkagi, jah, aga noh, kindlasti, noh, Aserbaidžaan ei kõla eriti atraktiivselt, on ju, aga kui... Aserbaidžaanis on nahtarahad. Ei, jah, olen sõnatu. Aga, sul on täna mingi raha teema, sul on täna mingi, Kasperil on täna mingi raha teema. Mulle tundub ka, jah. Aga jah, et kui sul õnnestub nii-öelda seal kand maha lüüa, võib-olla järgmised kuskid klubid vaatavad ka, et okei, see vend läks sinna, sai hakkama nii, täiesti nii-öelda, ütleme, võõrasse riiki, et miks ta siis ei võiks meie juures hakkama saada, võtavad kuhugi edasi. Jah, absoluutselt. No, penaltitegi seoses ja eestlane välismaalane Premium Liigas Tallinna Kalev Tartu Tammeka mängisid 1-1, Tallinna Kalev jätkuvalt pole siis kodus mängu võitnud. Kevin Mätas sai Tammeka poole pealt proovida penaltit, on ta olnud kindel penalt löö ja lõi latti. Järgmise penalti võitis endale siis nii kiire ründe Pascher. Väga lahe mees, väga lahe ära, et kaks mängu Eestima pinnal nüüd värav kirjas võiduks sellest ei piisanud, sest seal lõpuks Šapovalov söötis siis palli Lauri jalge eest läbi Ševjakovile, kes pani 1-1 ja noh, Kalev siis jätkuvalt Klaavan ka neid koduvõitud ei aita, aga ja noh, Tammeka ka siis jätkuvalt võidust on eemal, aga Pašseril värav ja noh, ütleme siis kõige võibolla intrigeerivam või põnevam duell siit nädalavahetsest ka. No see uus täiendus tundub, et on
päris asjalik. Ja no ma nägin teda Kuressaares oma silma ka, tundus nagu täitsa ründe, et kui ka arst, et ta tausta... Ta lõi seal on ju värava ja teinis pendla, aga see värav võeti elast. Yeah, yeah. Ja nüüd siis värav, et noh, Tammekale kindlasti selline mõnusõõm värskete õhku. See on nagu kummaline isenesest, et ta, mina vaatsin ka, kui ta tema liitumisest teatati, siis tuli ju Läti esiliiga klubist, kus ta oli veetnud viimased mõned kuud veel madalamal kuskil laenul. Et no, kuidas sa võtad sükse mänge, paned põhisse, nii, et kuidas ta peaks hakkama väravaid lõima, kui ta tuleb Läti esiliigast, nii, ja ta isegi nagu seal ei ole nagu väga mänginud, vaid tuleb pigem veel madalamalt. No, aga no, väga, väga lahedalt Kuressaare vastu oli siis esimene mäng. Kohe alguses sai palli ja tal oli selline... Kuidas öelda, nagu midagi sellist nagu nahaalsuse ja naiivsuse vahepealset, nagu hästi nagu positiivses mõttes, et ta julges ette võtta läks, võitis duelle nagu väga, väga lahe mängija. See oli ka lahe olukord, kus teinis penalti mees ja no Mairo Miil, eks ta selle talle vastu jalgu natuke kõksas, aga mees langes. See kukkumine oli kõva. See oli kõva. Ja Karl Kai Sergiidjärv ka ikkagi ei hoidnud emotsioone tagasi pingil, nii et sealt võib ka ühteist järeldada, aga eks see vast tundub tema üks selline trump olevat, et ta suudab maksimumi olukord. Jaa, aga no ütleme, et vaata Pascher, okei, okay, no see Lätist tulek kehv maik on ja aga võtta siis niimoodi, et on Taanis Midtjellandi akadeemist läbi käinud. See eest nagu midagi peaks tähendama. Et no meil ka omal ajal Manucho tuli ju esiliigast, mängis ka Eestis ju esiliigas Kohtla-Järve Lootsega äkki või. Ja no siis tuli info, et jääks paugutama, on ja. Et selles mõttes see on... Ei, no need ühe uhe vendasid on varamgi nähtud. Manucho tuli pärast Levadisse ka ja. Ei olnud enam sama. No Lilju ka enam päris sama ei olnud. No jah, need on, jah, see on siuke õnnestub üks aasta ja see ajad Läti kõrgeks, siis oodatakse iga aasta sarnaseid numbreid ja endalt ootad ka, Lilju puhul ka ja ta ju hõikas. Levadisse tulid, ütles välja, meil oli mingi üritus seal kuskil laagris. Siis ta ütles täpselt, et tema eesmärk on täpselt sama arv väravaid, mis ta tookord Kaljus lõi. Mm. Et... No jäi kaugele. Et ühe liblikaid on varemgi nähtud. Jaa, no igates Kaleb, ma ei tea, mis nad siis tegema. Ja see on müstika, et ühtegi kodus, palju neil mängitud on juba. No võõrsel on 8 võitu ja kodus ei mitte ühtegi lihtsalt. No eba jop, noh. Aga siis eba jop. No selles mõttes, et Eestis ju ta, see kodus ja võõrsel mängimine ju, noh, ei avalda nii suurt mõju, kui me oleme harjunud suurest jalgpallist, et sul peaks kodus mingi ilge eelist tekkima või siis võõrsil mingi... Kuressaare mängib kodus üldiselt paremini ikkagi. Noh, ma ei öelnud seda, et üldse seda ei teki, aga see vahe on nagu väiksem, et seda enam on see nagu... Noh, juba tõenäos teoria pealt peaks midagi oleks võinud ikkagi kätte saada. Ju. See, nüüd on meil mingi 10 pluss mängu minna, ma ei tea, mitu neist kodus on, 5-6-7. Oleks see pauk, kui ei saakski oja lõpuni ühtegi koduvõitu. Mm. No, kes sellest Tammeka viiki mängimisest, no ütleme siis nüüd natukene, no ei saa öelda, et võitis, aga vähemalt ei läinud väga palju hulluks ka olukord. Harju on endiselt meil seal tabeli tipus, aga mängisid Paidega Sitika lahingu 0-1 kaotus Karl Möölsel. Siikse oskusliku, õnneliku värava lõi. No, Paidel see rünnak ikkagi ei suju ja kaitses on ikka asjad väga korras. Et. No, neil oli kõik oli Paide kontrolli all 90 minutit, põhimõtteliselt paar üksikut olukorda oli Harjul, aga jah, ega ma hakkan mõtlema, Paturin silt mingit väga head tõrjet ei ühtegi nagu. Et lihtsalt üks võimalus tekkis, see löödi ära, eks seal oli õnne ka, aga noh, sooritus ka meisterlik muidugi, aga jah, lihtsalt no ei sujunud need asjad kummalgi nagu ründefaasis, et sama ju ka käib Harju koht, et Harjul oli ju Teo Jukic oli uus mees tipus ja ega temast ka väga, väga sotti ei saanud, et mis no Pascheri muljet ei jätnud, ütleme. Pascheri muljet ei jätnud üldse, jah, et joostada sai ja seal kommentaatori telgi nina eest ta täpselt lidus, aga palliga suhteliselt selline mitte midagi ütlev esitus. Aga jah, Paide jaoks kindlasti tähtis, et nad selle võidusid kätte said ja no endiselt, mis selle olukorra nagu hästi põnevaks teeb, on see, et kolmas kuni seitsmes koht on ju 4 punkti sees ikka veel, kui mängitud on siis, okei, okay, Vaprusel on 23 mängu mängitud, teistel on 22, aga see, et seal
iga võit ja iga isegi teenitud punkt ja iga kaavatatud punkt määravad niivõrd palju, et kui Paide peaks näiteks, kellega nad siin mängivad, aga mängivadki Kaleviga, kui nad Kalevit võidavad nüüd, mis päeval see mäng meil on, 12. august, see on meil siis laupäeval, siis Paide kerkib ju automaatselt 31 punkti peale, mis on sama palju kui Vaprusel, ehk siis kolmas neljas koht, kumma nad seal täpselt endale saavad, ma ei oska praegu peast öelda, aga ikkagi no see, et need vahed on nii väikes, et see juba nagu annab ju ka meestele motivatsiooni lisaks juurde. Aga noh, Paidel muresid ka, Jussif sai vigastada, Erol sai vigastada, ei ole selle nurga alt asi liiga roosiline, et Piht tuli tagasi tuubleest, sai uuesti vigastada. Et... Ei ole jah, ei ole õnne neil, tundub nii, et see on siin, no sama lugu on ju Vaprusega ka, et neilgi Villota ja vanem Villota siis ja Kristjan Kask ja Ronaldo Tiisma ja kes kõik väljas on ja vaikselt hakkavadki siin 16-aastased peale tulema, et kes peavad minuteid võtta. No aga kas oli esimene selline voor, kus see aasta, kus... Ei olnud üllatust, jah? Ei olnud, nagu, no, jah, et kõik läks nagu sellist tavapärast radapidi. Et no jah. Kõik suured võtsid ja kas see võib olla mingi koht nüüd, kus toimub, mida me ootasime siin poole hooaja pealt? No ma arvan, et see laupäevane Paide Kalev võib väga-väga palju ära määrata. Sest kui Paide võidab, siis nemad kerkivad ikkagi no, veel üles poole, mis nad siin vaikselt on rühkinud. Ja Kalevil ka võib-olla natukene lööb peas mingi kellukese helisema. Et no Kalev ei ole võrsil mängima seal, võrsil nende. Võrsil tuleb. Aga jah, no nendele Pärnutele ja Kalevitele ja Kuredele, et praegu on see moment, kus on vaja punkti võtta. Ükskõik mis hinnaga on vaja mingisugused punktid kätte saada, et selle vankri peal püsida ikkagi. Ja, no Kalju tuleb ja ka. Kalju tuleb ka ja endiselt ma ütlen, et meil on jälle oleme sammukese hooaja lõpule lähemal on ju. Ja püsib selline pinge. Et mina olen alati selle poolt, et need väiksemad meeskonnad ikkagi tulemust teeksid. No Kaljul siis sai ka 4-0 Transi üle, noh Trans oli seal kümnekesi ka rohkem kui poole jagu. Andre Fortune terve teeb mängu, Subotin pandi rünnakule, kus ta kunagi ammu mängis, lõi ka ära ja siis lõpus seal üleminutitel sai 16 aastan debütant Marlon Liivaru oma esimeses mängus kohe kiirelt värava ja Rommi siht ka, kes 17 ja ei olnud ka palju mängid varem, vist mingi 11 minutit cirka kõige rohkem mänginud Premium liigas, et sai ka oma värava kätte, nii et Kalju nüüd ikkagi no, vahepeal tundus, et mis seal saab, aga näed tulevad tasapisi, no Andrei no, vaata seal on ju tegelikult mingi hetk ju oleks arvanud, et Andrei öeldakse tšau ja aitäh, et no, proovisid. Kus sa võtad need treenerid, et saavad otsa ka ühele hetkel? Ei, no jah. No, otsa nad ei saa. Aga no, ikkagi väga-väga raskelt algas ju. Aga nüüd on mingisugused päris sellised jõulised lükked tehtud ülemineku turul ja siis kellest on loobutud ja kes on toodud. On ju. Ja Nikki ikkagi noortele, no okei, 2-0 pealt punasega on nagu mõnus koht, kus anda nagu minuteid. On ju. Aga tal ei ole mingit probleemi neid noori mängitada ja nendes enesekindlust süstida. Et... Ja noh, Jones, nagu sa mainisid ka, ikkagi särtsaka sammuga, et seal tuli vahetus sisse ja oli päris kiire ja teravne. Ta on väga kiire. sa mäletad, jooksid sulle ring ümber. Väga... Vabandust. Kasper. Ja selles mõttes noortest meestest veel rääkides, siis neile ka kindlasti selles mõttes hea nagu selline suuti pingevabam koht, kus nagu sekkude trommi siht sai ju pool tundi, nagu sütsid, siis 11 minutit oli varem kõige rohkem saanud. No just sellest praegin, punasega ja kaks just, nüüd edus. See oli nagu mugav koht, kus sa saad näidata seda, mis sa nii-öelda päriselt oskad, sest no kui sa oled ikkagi 16-17, siis premium liigat mängides, eks seal ole asjad ikka peas ka natuke kinni, kui sa tuled, ütleme, Levadia Flora vastu 0-0 pealt sisse. No. Et ei pane võib-olla, ei no, suuda Palmer tuli eile 0-0 pealt Arsenali vastu. No. Okei, nõks vanem kui need härrad siin, aga... Tullakse ja... No, ega see ongi aga nii. See on mugavam, kindlasti. No. Muidugi on mugavam, see on õige koht, kus panna. Aga sa pead, noh, selles mõttes tule ja tee ka. Mängumas pead ka. No, nagu näha, siis noored nagu kasutasid võimalus ära. No. Ja siit on hea edasi minna.
No, Levadia sai ka kindlamana näiva võidu, kui ta vist mängupildest oli vaprus kodumängul oli seal pealtvaatajaid üle 1000. Levadia siis pärast kahte omavahelist järjestiku 0-0 viiki sai nüüd siis kane pealt 3-0 võit. Seal algas Peetsoni soolo järel kõrre pani omale ja siis Fomba seal nurgalöögist ja siis otsa tuli veel kolmas ära ka ja Jakob lõi poolt, et tabeli tipust rühivad edasi ja Vaprus siis noh, ei käinud jõudu seda puhkule. Ma ei näinud mängu. Noh, sellest piisab ka. Ma näin. Sellest piisab ka. Millest piisab? Noh, et on juba jutt räägitud ka, ootuspärane tulemus, noh. Ja... No kui ootuspärane oleks eeldanud, et Pärnu jääb ikkagi natuke rohkem sarvi vastu, aga... Levadia poolt vaadates siis on see noh, ikkagi praegu magus koht, kus magus koht, no need kohad, kus jah, sa tahad tiiti peale mängida, siis kahjuks õnneks sa pead need mängud ikkagi ära võtma. No Flora ärkas ka talve annast üles 4-0 Kuressaarele pärast seda, kui siis oli siin tulnud libastumise Transi vastu Vaprus vastu, pikalt oldi võiduta. Nüüd siis tuldi tehti ja elu jälle grammi võrra ilusam, et seal siis värava, et noh, lepikust rääkisime, sai vigastada, aga tuli siis tema asemel Alliku, kes avas koori, Kostja Vassiljev ka kaks tükki pani ära, preemium liigas 100 väravat kirjas ja see Njof vahetusest tuli ka, tegi ka Martin Milleril 3 värava sõõtu ja noh, nüüd siis Kuressaare sai nagu selgelt üle mängitud, siis nagu tulemuse mõttes Flora poolt. Ja noh, Floral nüüd siis... Flora kohta, mis sa kuulnud oled linna pealt? Oled midagi kuulnud? Mis nurga sa küsid praegu? Oled midagi kuulnud? On seal midagi huvitavat toimund või kõlakaid või? Kosakaid olnud võrki, jah. Kuidagi jälle väga sõike, ei ole nagu... Räägi, mis sa ise rääkid. Sina käisid siin just riietsruumis maad kuulnud. Ma käisin väljaku peal Taio tennistele tere ütlemas ja kogu muusika, et ei ma lihtsalt, ma küsin, et kas sa oled midagi kuulnud, kas seal on mingit ärevamaid päevasid olnud või on seal midagi toimunud? No kui sul on üks mäng rohkem peetud kui konkurendil ja te olete samade punktide peal ja sul ei ole puhast tippu ründajad, siis tõenäoliselt on ärevamad päevad. No nüüd on natukene on ju pigid maas. Sa mainis midagi koosolekutest. No paar koosolekud, see ta ju Kostja Vassiljev intervjuski ütles, et on siin koosolekud natuke peetud. Jah, aga no jah, näed, nii kui vanameistrid ja Eesti jalgpalli legendid kalastega tagasi. Ikkagi toimetama hakkavad, noh, selles mõttes, et vähekenegi tassivad, siis... No Allikul on üle pika värava olemas. Siis on kohe tulemus 4-0, et Kostja, Alliku ja Senjov. No. Et Jont seal ei sellistel momentidel... Ei olnud no, Toni vaid. Võib, aga üldjuhul, jah, Toni varjundi sugused, noh, okei, vahest võib tulla siuke... Tuli vahetsust peale. Tuleb mingi vend peale ja lööb sul see mängu järjest, et mingi noorem... Et, aga praegu oli see koht, kus vanemad kodanikud pidid ikkagi asja nagu enda vedada võtma ja vedasid 4-0. Et, aga nagu ma aru sain, siis skoor nagu no, mängu... Päriselt ei peegeldanud, jah? Mängupilti päriselt ei peegeldanud, seda ka Pajunurmi intervjus ju mainis. Et, aga noh, 4-0 on tõsi asi ja vanameistrit... Nimetame ikkagi neid. Nüüd... Ei nimeta! Markus Jürgenson võttis vastu. Ei. On vanameistrid. Ei ole vanameistrid. Kostja Vassiljev on vanameister. Senjov ja Allik on parimas peas. Ja. No, ühesõnaga neljapäeval Rumeenias mäng Farul Konstantantaga. Väga raske. Selles mõttes sats, kellel siis... peatreener ja omanik on sama, ehk siis kui meil on siin Tallinna Kalevis, et president ja bängi on sama, siis ikkagi no, sama kaliibriga mees selles mõttes, et Georgi Agist väga suuremaid mehi ei ole Rumeenia jalgpallis ja tema siis neid seal tüürib. Noh, Georgi Popescu on ka suur legend, tema on siis satsil seal president, aga Agi on siis suur omanik ja peatreener viis satsi meistriks ja noh, selles mõttes jõuliselt panevad ja noh, saab ikkagi väga keeruline koht olema, kus siin midagi teha. Et.
nojah, vaadates kas või seda Rumeenia liiga eelmise hooaja lõpptulemust on ju, et Constanta oli siis lõpp, noh, tuli meistriks on ju, Joonas Tamm ja Steaua olid kolmandad ja Mattias Käit ja Rapid viiendad, et noh. Steaua teiseks jäänud või? Ma räägin põhijooajast praegu. Põhijooajal lõpus oli jah, siin olid need playoffid yeah. ka veel, aga põhijooajal ütleme ikkagi, noh, tundub nagu et see euroedu sel aastal on nii nagu ta on. Muidugi ei taha maha kanda ette, et see on nagu mõtetu, aga väga-väga keeruline. No, samas kui jällegi nüüd siis, noh, mitte nimega vanameistrid, aga kogenemad jalgpallurid on tagasi, on terved. Seda no. küll. See on natuke, ma arvan, Floras pole natuke teise näoga. No kindlasti eriti, noh, nüüd tuli... Senioff on tagasi, noh. Tuli raskes olukorras 4-0 võit ja on, noh... Pingid võits maas. No natukene, jah, et... Ja mehed hakkavad tasapisi tagasi ka tulema, et saab näha, kuidas see asi laheneb, aga noh, jah, võibolla kui võrrelda siis nädalatagust aega praegusega, siis pisut nagu heledamates toonides see olukord seal tundub olevat. Aga jah, nagu raske koht, kuhu minna ja peab nagu lootma seda, et selte tulle mingid ilgelt näfakat kohe sisse, et no raske saab kindlasti olema. See ei ole üldse mõnus koht, kuhu minna. Aga samas jällegi euromängude võlu on ju, et sul on vaja kaks mängu väga hästi mängida ja kõik on võimalik. On ju. Et see ei ole nagu see, et sa peaks nendega hooaja lõikes... Ma 20 aastat kes niimoodi seal. Lihtne. Kaks mängu ma normaalt mängid. No. Ei, selles mõttes... Ei noh, aga on ju, sul on vaja, võibolla neil läheb midagi lappe, on ju, Flora läheb midagi natuke hästi. Ma tihti nagu ei kipunud no. asjad niimoodi minema, miski pärast nagu. Aga kui seal on kas või 10% tõenäosus, siis on juba, annab ehitada. Kul Färisaarte klubi lükkas rootslased ka välja ja no, mängivad alagruppina. Färisaarte rõtsuna. Vägev, jah. Meil on pikta minna. No me oleme ka, nemad on ühe korra alagruppi saanud, Eesti on ka ühe korra alagruppi saanud. Kõik. No aga jah. No ühesõnaga neljapäeva õhtul siis võõrsil mäng. Farul Flora saame näha, mis mäng siis meile toob. Loodetavasti on võimalik Eesti oma vinnal mängu näha ka. Eks anname oma panusegi äkki sellest, et äkki õnnestub. Eks ole näha. ERR ei kanna üle või? Ei. Siis on sokkernet, jah. No, saame näha. Saame näha. Igades, noh, loodetavasti siis ei saa Eesti klubide euroaeg nii ruttu läbi, sest kui siit peaks minema, siis oleks jälle ju alagrupp ühe sammu kaugusel, no, et seal äkki saab veel keegi terveks ja mine siis tea. Ne. Et selles mõttes natukene ikkagi on veel mingid asju jälgida. Aga meil on üks teema ka, mis meil jäi juba eelmisest nädalast siin natukene niimoodi õhku ja oleks vaja ikkagi ära klaarida, sest on väga palju kõneainet siin maailma jalgpallis ja kodumad Andril ka pakkunud, et väga jõhker vool Saudi Araabiasse. Minnakse kõik võimalikest tippklubides, minnakse parimas mängijas, minnakse karjääri lõppfaasis, minnakse raha teenima. Klubi, kus sinu äripartner on mänginud, seal on nüüd peatreener Steven Gerrard, seal on mängijana Jordan Henderson. Noh, põhimõtteliselt, kui see asi siin niimoodi edasi läheb, siis nagu mõne aasta lõikes kunagi saab siis meenutada, et Karol Mets on mänginud mingi maailma top 5 liigas põhimõttest või? Ei ole. No, Iina, mäletad, kui Iina möll hakkas pihta? Mäletan. Kava see kestis? No nii kogu, kui nad said aru, et see ei aita nende koondist MM-ile ja siis pandi raha kraanid kinni. No see on nagu... Ma ei tea, kas on tõesti nagu nii suur vahe, kas sa teenid 200 000 eurot nädalas või sa teenid 500 000 eurot nädalas? On see siis... Mõjutub see siis, mida see mõjutub siis? No elu ei mõjuta, aga nagu vahe on selles mõttes enam kui kahekordne, jah. Ja no jah, aga sa saad 200 000 palgaga, sa saad lubada ka endale põhimõtteliselt kõike, mis... No saadki, jah. Mida süda ja ihkab. Ja oma perekonnale ka, oma sugulastele ka. Jah. Et, aga noh, Enders on võtanud, sa oled Liverpooli kapten, noh, sa mängid sellises liigas, on ju,
kuulad seda laulu iga kodumäng ja siis lähed sinna Saudi Araabiasse. Ma ei tea. Minule nagu absoluutselt see nagu ei... Okei, okay, Ronaldo läks, noh, mingitest asjadest saad aru, noh. Tal ei olnud Euroopas kohtane, aga. Noh, ei tahetud, pakutakse mingit, noh, ikkagi nagu, noh, mingit täiesti müstilist nagu raha, onju. Siis aru saadav, aga et nad nüüd sinna riburadapidi minema hakkavad. See nagu, mulle ei meeldi see üldse ja, või noh, üldse, noh, mulle see ei meeldi ja see on nüüd kunstlik ja on siin ka mingit Inglismaa need, kes need... No, Jamie Carragherid ja kes seal kommenteerivad ja osalevad nendes stuudiotes. Et on ka küsitud, et kas oleksid, me pakkume sulle kaks korda rohkem palka, et kas oleksid nõus minema Saudi Araabia liigat siis nii-öelda sama tööd tegema sinna. Et, no mehed ütlevad konkreetselt ikkagi kohe ära, nagu, et ei mingit varianti. Aga ma ei kujuta, et kaua see kestab, et praegu nad vist tahavad seda mingit suurturniiri korraldusõigust endale saada või? Saudi Araabia. Tahavad, aga eks nad tahavad ka oma riigi mainet pesta ja no, tahavad, spordi mesu kui kõige ehtsama formi. No see UEFA superkarikas ju toimub nüüd Saudi Araabias. Superkarika mäng. City no, ja ütle nüüd, kes võitis Euroopa liigi. Sevilla. On vist Saudi Araabias, vähemalt eile Järvele mul ütles seda. Et midagi nad saanud juba. Aga ei, mulle see ei meeldi ja... Kreeka on kirjas. On. Seda valetas mulle. Ju vist. Või järgmise aasta ma ikka. Ei tea. Midagi ta ütles. Aga... Jah, järgmine aasta on Saudi Araabias. Okei. Okay. Kante. Oleks võinud rahulikult. Nad oleks võinud rahulikult siin tippklubis mängida. No, Fabinho oleks Liverpoolis põhimees olnud. Oleks mänginud praegu tiitli peale aina. Ja... Võib-olla. Viie autoga korraga ei sõida ja kolmes majas ei ela. Ja. Et noh, 200 000, 500 000, noh. No, eks meie lihtsal inimesel on seda nagu keeruline mõista, jah, et sest nagu, noh, lihtsal inimesel on just lihtne. Ei, no selle ei ole, ei ole ju, need ei ole samad ju mastabid. Et kui sa saad nagu 10 000 palka ja siis saad 20 000, noh, see mõjutab tugevalt see elu. Et kas sa saad 2000 eurot palka või saad 5000 eurot palka? Tugevalt mõjutab. See on tugevalt. Aga sa saad 200 000 või saad 400 000 no, nädalas. Nädalas, jah. No, mis see? Aga siit on ju see, millele ka Jürgen Klopp on tähelepanu pööranud, et vaata, seal Saudi Araabias läheb see... Hakkan kinni septembri lõpus, jah. Kuu aega kauem põhimõtteliselt, et seal võivad noppida... Ja no, Liverpoolil on juba keskväli on tühine. No ja tahavad, ja edetavalt siin mingid ju kõlakad käivad, et tahavad ka Saudit teha mingit sõikust üleminekut ikkagi, et parimas mängi ja eas olev mingi superstaar ikkagi. Mm-hmm. On sellest... No, Mbappeed on siin meelitatud milleritega, Viktor Osimennist on siin Osimennist, räägin. Ma räägin, et tahavad teda tuua, aga... Hetkel peavad Milinkovic-Savitsiga leppima. See ei ole päris see. No Milinkovic-Savits ka, nagu albeal palju rõle, aga ta ei ole ikkagi see, noh. Ta ei ole see nimi, jah. No, Mbappeele muidugi pakuti mingisugune täiesti, noh, see on täiesti arulaga asi, et... Aga näed, mees ei läinud. Sul pakuti, ma ei tea, mis noh, mingid oomamatud numbrid olid seal palgaks, mingid... No aga samas ongi... Aastane. Aga noh, käidki aasta, käid ära, teenid raha ära ja tuled tagasi Euroopasse ja mängid jälle tiitlite peale, et noh, ega ju, noh, Karol Mets ju tega, selles mõttes tegi selle oma aasta ära, sai hea teenistuse, nüüd on ikkagi teises Bundesliigas, noh, et... No jah, aga ju ei taha minna, noh, selles mõttes, et Mbappe nagu... No kui Mbappe läheks, selleks ikka fars. Tundub, et tal ikkagi nagu kulm ka ei kerkinud selle, no, selle asja peale. Kui Mbappe läheks, selleks ikka fars, nagu, et sa tahaksid mingid, noh, et kuidas sa saad jalgpallilegendiks, kui sa noh, oled nagu just kui hea mängija, aga ei ole meistrit liigas midagi teinud, sa ei ole midagi nagu suuri asja ei ole võitnud ja sa lähed raha teinima. Et ma arvan, et ta saab aru, et temast ei jääda rääkima, kui ta läheks sinna. No, no jah, et see nagu... Tal on vaja üks Real Madridi, tal on vaja meistrit liigas. No, Real Madridiga tal väidetavalt deal ongi tehtud, on ja. Aga ei, ma olin väga õnnelik, et ta ei läinud ja üldjuhul ikkagi need mängijad, kes sinna lähevad, on ju noh, sellised juba vähes, mitte soliidsemas, aga... No aga kõik ei ole, seas. No ma ei tea, Ruben Neves, et kui siin Barcelona võibolla tunneb huvi, siis lähed sinna või noh, Bobby Firmino ka, no, ei ole mingi vanamees või, et läks ka, no Fabinho parimas mängijas, no, tegelikult hinnatud keskpoolkaitse. No mina,
ei tea, mulle see, ma arvan, et see kava kaua ei kesta. Benzemaast ma saan aru selles mõttes, et kui ta ütlebki, et ta on muslim ja talle sellises kultuuriruumis elamine nagu sobib, on, ja, no, siis saad aru, et sa oled reaaliga kõik asjad võitnud ja no, tee siis, mis tahad oma selle mingi karjääri viimase aasta paariga, aga ja, väga huvitav, ütleme siis ka nagu irmu äratav ka, kuidas ikkagi raha nii jõuliselt jalgpalli valitseb. Et... No seal on seda lõpmatusi just kaevandatakse nüüd dollareid sealt ka välja. Et... Aga noh, aga kindel on ka see, et noh, selle riigi see jalgpalli liiga nagu kindlasti köidab palju rohkemate noh, eelkõige televaatajate huvi siis järgneva noh, aasta 2-3 jooksul, et noh, Messi üleks ka USA-sse, et USA liigasse lähevad ka ju päris palju, et no, mingi vahe hakkasid USA-sse kõik minema Ameerikasse. No vahepeal nüüd rauges ja nüüd suuesti, noh. No, et samamoodi ju me samas võtmes me sellest ei räägi nagu. See on lihtsalt see, et Saudid pakuvad nagu mingit kolossaalseid jah, et selle noh, nagu üle mõistuse, et noh, näiteks jalgpallurite palgad on nii, nii üle mõistuse, aga noh, see on nagu ikka totaal. Üle mõistuse, jah, et see on... Ei, ma... See, mingid asju sa ei saa osta raha eest ja varem või hiljem nad saavad sellest aru. No, saame näha. Mis meil siin vaatame? Paar kuule küsimust ka veel siia lõppu kiirelt. Nii, küsiteks, kus mu vunts kadus? No, vunts käib, vunts tuleb. See on elu nii nagu ta käib. Mis toimub Pärnu jalgpalliklubis? Ainult 4 punkti esiliiga pees. No, PJK-s on asjad halvad, Igor Prins läks ära, aga siin pikka jõttu ei ole, et nad on seal ju pikalt nagu hingitsenud, et naiskond kadus, et meeskonnal tulemused kehvad, et ega seal Pärnus praegu vaprus on esimene jõud ja et nii on. No. Nii, mis meil siin veel? Saavits mainis Patrik Kristelit, kas Levadia rikkub poisi karjääri ära, sest tahavad järgmisest müügist 50%. Ma ei usu, et Levadia Kristeli karjääri ära rikkub. Et ta on nii noor poiss, et siin on praegu loogilised sammud järje panu. Et... Sina oled Kristeli koos trennis käinud. Et... Mina vastan ainult. Marti vasta. No ma küsin, sina oled Kristeli koos trennis käinud. Ma vastasin just eelmisel küsimusel. Ma olen sellest varem ka rääkinud, et vaata, see ongi niimoodi. See on päris... Saavits ja nende nagu treenerite tiim hindas, mulle tundub, et hindas Patrikut kõrgemalt, kui teeb seda praegune Torres. Hispaanlaste tiim. Serblastega sai ta eri kohtlemise osaliseks. Ehk siis ta kaasati väga-väga noorena esindusmeeskonna trenni. Tal isegi vist midagi jagati seal mingid minuteid. Sai. Temaga tegeleti väga-väga personaalselt. Eraldi tehti trenne, ta tegi, tal oli omad kavad, ta oli nagu nii-öelda luubi all teistmoodi. Ja noh, see ongi selline paradoks, et kui sa kellegi arvates oled nagu mingisugune, noh, mulle ei meeldi kasutada sõna talent, aga kui keegi näeb sind kui perspektiivikat jalgpallurit, siis ta pöörab ka sellele tähelepanu ja siis ongi vaja sul, noh, piltlikult öeldest eri kohtlemist. Eri tähelepanu, rohkem tööd, kõik muud jutud. Noh, ja nüüd ongi, ilmselt on ta natukene nagu selles osakonnas soiku jäänud. Ja noh, veel mõned aastad niimoodi ja siis on meil tegemist sellise... Artjom Komlaviga. Noh, tubli Eesti jalgpalluriga. Noh, et... sellest võtmest vaadatuna siis ma olen mingid jutte kuulnud, et tal on kuskile minekut tegelikult, aga ma ei mäleta, kust ma seda kuulsin ja kas see vastab tõele, aga mingid Saksa pundid olid käsid läbi või midagi ei mäleta, et no ta on noorte kondustest väga head mängu näidanud ka, mis on alati
toetav faktor. Jaa, ta on nii noor ka veel ju, et siin on lihtsalt tähtis, et hoiab peas selle asja nii-öelda korras, et see, et serblased pöörasid tähelepanu ja et nüüd enam ei pöörata tähelepanu, ei tähenda seda, et temast ei võiks asja saada. Et no, kui sa oled 15, siis sa ei pruugi sellest võib-olla aru saada. Aga no, kui sul on kodus isa, kes on Eesti kondis legend. Siis on teine lugu jah, aga tähtis ongi see, et hoiaks nii-öelda peas asjad korras eelkõige. Et no, seda, mis ta väljaku suudab teha, seda ilmselt... Ma usun, et serblased seda päris tühja koha pealt nägid. Seda no jah, eks seda kindlasti jah, tühja koha pealt nägid. Aga ei, Patrik on gift kutt on ka, gift kuju. Võibolla isegi... Mõistuspoolest vanem kui passis. Seda mina ei olnud. Pigem nagu sõike, ütleme, sõike jalgpallurlik nahaalsus ja sõike, et natukene kuskilt otsast meenutab noort Rauno Sappineni. Et kes... tuli ja ei küsinud nagu üldse mitte midagi. Ja siis ajas nagu kõik vanemad oli, et sellega närvi Flora trennis, aga Patrikul, mida mind ka, jah. Kas noor Sappinen on sulle käelnud, et poja ära hüppa või? Sulle on või? Keelele ütles niimoodi. See on siit tead preemuli ka väljakult. Ei ta oli siuke Sappinen. Oli siuke pull kuju, jah. Aga Patrikul on natukene selliseid sarnaseid jooni, kuidagi tuleb esile, et siuke, ma ei oska, mis sõna see on selle kohta, siuke nahaalsus või siuke, noh, heas mõttes ülbus või siuke asi, et ja noh, inimesena ka ülikift poiss, et mõistab huumorit ja noh, eks see tuleb kodust kaasa, et isa nagu ka pigem nagu huumorisoon on nagu olemas. No Martin siis küsimus, kas Nõmme United saaks Premium liigas järgmine aasta hakkama? Kui ei, siis mida tuleks teha? No neil on ikkagi väga noor koosseis praegu. Ma vaatasin just enne, kaks meest on sünniaastaga, mis ei alga number kahega. Üks on Pabu Cham, kes on laenul ja teine on Anderot Valge. Et, no nagu ka Harju puhul sai näha, et Harju ikkagi ju pühendus hästi nii-öelda kiindunult oma noortele. Aga siis ikkagi kui Premium liigasse kerkiti, siis toodi sinna täiendusi juurde ja eile ka näiteks oli Alkossis olnud kaks nii-öelda klubi enda noortesüsteemi taustaga mängijad, kui ma õigesti mäletan. Või kes on juba ikkagi nagu aastaid seal mänginud. Et see koosseis vajab kindlasti siit sealt nii-öelda kogemusi juurde, aga üldiselt no ikkagi see, mis nad on esiliigas näidanud, nad on praegu 10 punktiga edestavad lähimat jälitajat, et see on ikkagi suht ikkagi märkimisväärne, et ma ei näe põhjust, miks see meeskond ei peaks hakkama saama, aga jällegi samas, kui me vaatame palju Harjul siin eelmine aasta oli, Harju oli 76 oli hooaja lõpus ja järgmine oli Levadia U21 68, aga noh, ka see vahe oli ikkagi lõpuks, oli ütleme veenev, mitte nii suur, aga noh, nad saavad täitsa mängitud. Nad on praegu küll veel viimased, Harjumine võttis aega, aga nad saavad mängitud. Jah, siin meil pealt küsitakse, kas Oti Järvel on suurim Karli Jakobeina fänn, ma arvan, et ei ole, aga Karli Jakobeinale palju on Inglisma superkäriku võidu puhul, et... Ei, ta karjus seal kõvasti eile ülekandes, et kas ta... Aga no, mis asja, no? See ju ei ole ju mingisugune väike asi, et... Taaks loodud, et iga eestlane on Karli Jakobeina kõige suurem fänn, ei... Ma ei tea, kas ta kõige suurem fänn on, aga ei olnud ju, noh, see on ikka suur asi, okei, ta ei mänginud, aga Arsenalis, me räägime Arsenalist, noh, samamoodi nagu Mardi puhul poomi ja Klavan kui Liverpoolis, et ja saab medali. Absoluutselt, noh, vägev ja. Noh, City vastu, mis siis... Vägev ja. No jumal äge, selles mõttes, et inimesed, kellel läheb Eesti jalgpall ja Eesti jalgpallurit korda, mis me siis jälle oleme, noh, näed siin, noh. Heinsega medali, meie mees. Noh, nagu igapäev juhtuks. Ei juhtu igapäev. Seda juhtub korra, ma ei tea. No, antud juhul... Kuna see viimati, mis see Klavan sai seal? 2000, mis see on siis? 18 sai hõbeda. Jah. Ja. No, enne seda. Enne seda oli Mart Poom 2006 või? Noh, et on ju nagu koht, kus... Rõõmu tunda. Kus rõõmu tunda ja kaas elada ja hõisata. Ma arvan, see on paslik koht siit tänasele saatele joon alla tõmmata. Sellised olid siis Pikette ise järjeles 227. saati jutud. Tänased jutud teid teeni, Kasper Elisser, Martti Kallas ja poolik Ironman
Markus Jürgensen. Euroopa 660. 63. Euroopa 663. mees, see on kõva tiitel. Head taastumist sulle, head jalgpalli lainel olemist teile ka, head kuulajad, vaatajad, uute kohtumisteni uuel nädalal, seniks jälgige jalgpalli, jälgige sokkerneti, adio. Nägemist.